So I was wondering about your 2021. What was that like for you? Hard, tough, challenging, and difficult. So I figure you have to adjust a lot. You have to switching things around a lot to do your work. Yeah, work, life, and many things. Almost everything around me needed to be changed during 2021. So for me, it's kind of tough. Yeah, state of But how did it end? How did last year end for you? tiring เหนื่อย Tiring. มากเลยค่ะ Was it a สารภาพ good tire though? some good some bad มันเหมือนที่ทุกคนเหนื่อยอะค่ะ จริง มันเหนื่อยแล้วคุ้มก็มีเหนื่อยแล้วแบบโอ้จะไม่ไหวแล้วทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ก็มีก็ทุกคนเหนื่อย ครับ ใช่ เคยคุยกับพี่ดาวแล้วพี่ดาวรู้สึกว่าเป็นปีที่ด้วยความที่เราต้องดิ้นรนกันเยอะเหมือนกับทุกคนก็เลยเป็นปีที่ให้เวลากับตัวเองน้อยไปสักนิดนึงใช่ไหมใช่ใช่ค่ะ self care พร่องไปหน่อยน้อยไปนิดนึงเพราะว่าลืมที่จะสร้าง break time ให้ตัวเองในครึ่งปีหลังพอไม่มี break มันก็ non stop That is so important you need a break once in a while we need a yeah and you need to schedule in your break too otherwise you'll forget it you forget about taking a break right so when you are on the break what do you do usually walk you walk I walk yeah Like I walk alone in the city walk to places anywhere Really? just randomly walk okay once I get up get dressed and start Really? and no plan that's the best time to spend on my break like walking and not knowing where to go not knowing what to do next wow and yeah that's fun that was almost therapeutic It I is. would say yeah yes ใช่ค่ะออกเดินเลย เดินเลย ไม่รู้ว่าจะไปไหนด้วย ไม่รู้ค่ะ เฮ้ย ไม่ต้อง เจ๋งอะ รู้ด้วยค่ะ ถ้ารู้ไม่หนุกถ้ารู้แล้วมันเล็ง อ๋อ ใช่ ไปที่ไหนก็ได้ที่สองเท้าจะพาเราไป ใช่แล้วถึงสี่แยกแล้วค่อยคิดว่าจะซ้ายจะขวาจะหน้าหรือจะยูเทิร์นอย่างงี้ แล้วพี่โอเคพี่ดาวไม่ได้กำหนดเส้นทาง ไม่ แต่พี่ดาวกำหนดเวลาไหมครับ ไม่ ก็ไม่ด้วยเหรอ ไม่ so until you get tired and don't want to walk anymore Yeah. you just stop there wow and get some drink eat take a cab back home เฮ้ยคือบางทีบางคนเนี่ยมีปัญหาว่าแบบวิ่งไม่ได้ไม่ต้องวิ่งไม่ชอบ ค่ะ วิ่ง ก็ไม่ อ่าฮะ ต้องวิ่งก็ได้เนาะ ไม่ต้องวิ่งก็ได้ เดินเอา เดินแล้วจะเห็นทุกอย่างมากขึ้น เมืองที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ once you start for walk you see more much more detail life on the street and Exactly. every little detail that you might have missed if you like take a cab for example ใช่ใช่ค่ะ or if you drive yourself I used to drive and I don't see anything besides except for the car in front of me Right. or the road but I don't see like life along the way no you don't see that much ใช่ and when you walk you cannot be on your phone oh yeah exactly so that's a great excuse to be away from your phone yeah I'm walking I was Yeah. walking so I Yeah. can't return your text immediately yeah I see it's good เฮ้ยดีจังเลยอ่ะเจตนาแรกที่พี่ดาวเริ่มเดินคืออะไรครับ ออกกำลังกายเหรอหรือจะไปที่ไหน I wanted to spend time with myself me only okay and want to have like an ownership of my own walk I want to have like ownership of my own life no plan to dictate where to go what to do and I want to be free so started walking just like that and you're free from having to plan your life for the next hour or so right yeah sometimes it took like 5 hours what Yeah. you would walk for 5 hours yeah well you need to stop at some point like, okay for a cup but of coffee and then all start in again. combination 5 Right. hours yes whoa yeah it's fun because I was thinking like an hour but no it's longer than that for you yes Wow. 4 to 5 usually wow and you do this how often a week like Yeah. every week or once a week recently least, right? yeah Okay. or anytime now maybe twice a week right
เพราะเรารู้มาว่าพี่ดาวเป็นสายวิ่งไม่ใช่วิ่งธรรมดาด้วยวิ่งเทรลด้วยใช่ค่ะปกติวิ่งเทรลแต่ปีนี้ไม่ได้วิ่งเทรลเพราะว่างานเทรลมันถูกแคนเซิลไปเยอะมากนั่นไงแล้วพอมันเลื่อนมาปลายปีตารางเต็มแล้วว้าวทำยังไงดีเวลาเหลือน้อยก็ utilize เวลากับcondition เงื่อนไขที่เหลือในชีวิตตรงนี้ก่อนโดยการเดินก็ได้หรือบางทีก็วิ่งแต่ด้วยความที่มันเหนื่อยมากบางทีร่างกายเหนื่อยมากแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องพุชให้มันแบบไปวิ่งอีกรู้สึกว่ามันไม่ได้เทคแคร์ตรงนี้เพราะฉะนั้นเดินเป็นอะไรที่แบบเป็น optimal choice สำหรับเรา so this might be the opposite of a lot of people believe in that you always have to push yourself like do the unimaginable like if you think and you feel that you can't run anymore just keep going for another kilometer or something we don't have to do that that's not my philosophy I hate being pushed I don't want to be pushed and I don't think we need to push anything or anyone wow yeah that why is do so we have refreshing to push ในท่ามกลางโลกสมัยนี้เนาะที่เขารู้สึกว่า productivity หรือว่าการพยายามแบบ overcome your whatever อย่างเงี้ยพี่ดาวเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องแบบ push ตัวเองอีกสิไปไหนคำถามคือ push ไปไหนใช่ไหมใช่ค่ะ push ทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ yeah that's a good question actually we should run at our own pace I think and if we cannot run we don't have enough energy left to run walk at your own pace even though somebody else like running faster than you but you are not capable of running that fast walk and I think but sometimes you can't help feeling sorry for yourself when you see everybody is like passing you and ทุกคนแซงหมดเลยพี่ดาวแล้วเราก็เดินด้วยสปีดที่ชิลจนคนอื่นอาจจะมองกลับมาแล้วแบบทำไมเคลื่อนที่ด้วย pacing ที่ขี้เกียจขนาดนี้มันไม่ใช่ปัญหาของเรา เขาจะคิดยังไงกับเราไม่ใช่ปัญหาของเรามันเป็นปัญหาของเขาใช่ how other people think about you is none of your business it's not let them think in the way they want to think but if you know exactly what you're doing if you know this is the best for you keep doing it comparison it's such a huge and toxic thing for people these days because we are living in a very competitive world and it seems like a lot of people's goal nowadays is productivity or the speed at which you improve yourself so that could be a lot of people's problem เราจะเอาชนะความรู้สึกแบบนี้ได้ยังไงพี่ดาวกับการที่เฮ้ยพยายาม walk at your own pace นะรู้ว่าต้องทำยังไง but how do we do that how do we tell ourselves to fix whatever's in here you think if you know exactly what you're doing and why you're doing it this way I think that is the reason why you should just continue your own pace like I don't know imagine if we go for a race like เหมือนไปวิ่งเนี่ยค่ะไปที่งานแข่งโหคนวิ่งตั้งหลายสปีดจริงครับเราจะมานอยทุกครั้งที่ทุกคนวิ่งผ่านเราจะวิ่งสนุกไหมคะโอเคเราจะมานอยทุกครั้งที่มีคนวิ่งแซงเราเหรอwould you want to do that to yourself yourself good quote can I quote you on that yeah sure hashtag เราจะนอยทุกครั้งที่มีคนวิ่งแซงเราเหรอสำหรับบางคนอาจจะตอบว่าใช่ก็ได้นะก็ไม่ว่าก็เป็น choice ของเขาถ้าเลือก choice ว่าใช่ฉันจะนอยเพราะพอนอยแล้วฉันจะวิ่งเข้าไปทำงานแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น fineถ้าหน่อยเราได้ได้อย่างที่เขาอยากได้จอยไหมที่หน่อยแบบนั้นถามจริงๆจอยหรือเปล่า But some people might enjoy themselves getting paranoia or being pressured are you the kind of person who enjoy pressure sometimes okay some limited time in some occasion in some case or some occasion right but not all the time okay. it's not healthy for your mind it's too heavy too much pressure imagine you have to carry something quite heavy and being pressed like this all the time you think you're fine but actually I'm not sure whether you're really fine mentally this is my opinion so but I think we all have our own choice